So, tulong mag-aramigo da mga tugang. Nag-iristoryahan. Aram mo man harambugan sa radyo ba? Nagharambugan so tulo. Nagharambugan so tulo. Sabi ka so padiho na sa ro mga tugang ngaya padi. Oh, dahil ngaya ka mo matubod ngaya padi. Sululo kong ngaya padi. Mahiwason ngayon harong ka ito. Dakulao, bunggalo. Bako sa ng bunggalo ngayang harong ka to. Pag nakakabisita nga ako dumampadi sa lulo ko, sa sobrang dakula, sa sobrang bunggalo, sa sobrang mansyon kan harong ka to, duwang aldaw pa di, ang bisita, duwang aldaw bago makaluwas, bago makahali, sa sobrang hiwas. Dakulaon da. So, harong kan lulo niya. Tumaraman susarong pa diyon. Ay, sadit pa ngayon pa di, sa harong ngayon pa di kan lulo ko. Ha? An harong nga pa di kan lolo ko, mayo pang kuryente yan ha, nakagasera pa lang yan, takan panahon mayo pa uso ang kuryente. Sa sobrang dakula kan harong kan lolo ko. Para paglaog mo pa di, paglaog mo, para makadumang ka pa di sa kusina, kay puhan mong magtaon ng pamasahe, sobrang hiwas. Kaya pag halimbawa Lunes ka ngayon naglaog duman sa harong kan lolo ko, Lunes, makakaluwas ka sigurado Biyernes. Biyernes. 5 days. 5 days da mga tugang ang bibilang. Sobrang dakula da. Ngunyan, so padihong ko man na Bicolano, relax lang, nagadangog-dangog lang, garo nga. Garo nga, tuminaram na so padihong kong Bicolano, mga pangga. Ngayon, pwede nga pa rin makisingit man sa istoryahan ng dua. Agaro kaya. No. Pwede man nga pa rin istoryaman, tanadangog ko, nagkapadara ko lang ka mong harunga. Okay. Oh. Sa kuya man nga pa di. So, harong kan lolo mo ngayon, duwang aldaw bago nakaluwas sa sobrang hiwa. So, sa emo man niya, Lunes naglaog, nagluwas, Biyernes. So, harong kan lolo ko pa di, o ya magdangog ka mo, naglaog an lolo ko duman sa harong 20 years bago makaluwas. Araw kaya kahiwas. Ha? 20 years niya mig para libot-libot. Ha? So harong kan lolo ko, saka lang siya nakaluwas. Araw kaya kahiwas. Dakulaon. Ngunyan, nagnalaso doa. Ngayon pa di garo imposible ho naman niya pa di. So tama sa nangayang istorya. Garo nga harambugan naman niya. Garo nga amay ngayang urulian ta kanidigdiyo kung pag-araw ka ng istorya. 20 taon bago nakaluwa. Sobrang lakula naman niya kan harong kan lolo mo pa di. Yung nga pa di dakula niya. Taka mo kaya mga hambugong kaya ka mga saron si mana. Duwang aldaw lang saan lolo ko 20 taon bago nakaluwas. Maghapot na susaro. Tanong nga pa di sa inyo naka-star si lolo mo. sa bilibid pa di. Nakulong ito. 20 taon bago. 20 taon bago nakaluwas. Yan sa bilibid. Duman siya naka-star. Kaya mas mahiwas ang harong kan lolo ko.